Estadu fó kondekorasaun ba veteranu na'in 288 iha ámbitu komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 49. Serimónia ne'e rasik realiza iha Hotel Oe-Upu, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi, kuarta-feira, loron 27 fulan Novembru tinan ne'e. Kondekorasaun ida-ne'e ho objetivu atu hanoin hikas veteranu sira-nia luta iha tinan 20 liubá ba libertasaun Timor-Leste. Prezidente Autoridade RAEOA hateten, veteranus mak hanesan riin ba nasaun Timor-Leste, liuhusi sira-nia luta ba ukun rasik an. Maun Boot Primeiru-Ministru, iha Lifau, ne'ebé loron balu ba, ema boot, boot tebes balu sei mai husi ne'e. Aban sira to'o. Aban sira to'o ne'e. Jenerais, jenerais Indonézia. Sira mai ne'e, mai atu hako'ak ita timoroan. Mai atu hahú, atu kontinua prosesu ne'ebé ita-nia rekonsiliasaun. Dala loos ba ita timoroan maka rekonsiliasaun. La iha fase. Buat ne'ebé liu, liu ona. Ita bele temi komu nia autonomia lae, ne'e hotu ona, ne'e. Fase ita ke hotu ona. Hotu ona. Agora fase dezenvolvimentu. Ita presiza ema hotu, timoroan hotu. Atu foti rai ne'e. La'o ba oin. Iha foun. Saudozu Prezidente Nicolau Lobato, loron ida, nia liu husi rai laran ba ita. Tiu ida sira tau ema iha kadeia, iha rai-kuak. Nia liu husi ne'ebá, nia rona, nia rona, sé mak tiu, tiu membru branku. Oh. Bom, katuas mai, katuas de'it señór Primeiru-Ministru. Ha'u dehan hanesan, inimigu tama ita-nia rai, tama ita komunista, tau kaer komunista sira komunista tiha. Entaun, sira ne'ebé la gosta rona buat ne'e, entaun ita-nia rai. Enkuantu Segundu Vise-Prezidente Konsellu Kombatente ba Libertasaun Nasionál, Marito Nicolau dos Reis dehan, veteranu sira-ne'e simu orden rua, maka Orden Funu nian no Orden Nicolau Lobato. Jadi, mak ohin ne'e, ita halo kondekorasaun, hanesan horibainhira ami bá hasoru ita-nia prezidente, ami husu. Tanba iha kondekorasaun ne'e, iha Timor laran ne'e ema barak. Ita hatete 4000 e tal. Tanba ida-ne'e maka ami husu dehan hanesan ne'e. Se ita kondekora loos 28 de novembro, entaun você ocupa ho serimónia ne'ebé ita hala'o 28 de novembro, tempu la iha. Entaun ami husu ba Exelénsia Prezidente, ami hatete hanesan ne'e. Bele ka lae kondekorasaun ne'e hahú husi dia 26, 27, para 28 ne'e, sira bá ho sira-nia medalla, hamriik iha loron serimónia 28 de novembro nian. Prezidente mós konkorda, nia hatán ne'e di'ak. Di'ak liu hanesan ne'e, tanba ha'u mós lakohi, atu iha dia 28, ha'u halo kondekorasaun, ha'u bá halo serimónia ne'ebá, akontese fali ema balu monu tanba loron manas. Tanba ne'e di'ak liu atu halo dia kondekorasaun 26, 27. Entaun, ami husu Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál, ami rezolve ho munisípiu hotu-hotu, ami hatete hanesan ne'e. Sira ne'ebé barak liu, ita kondekora hahú husi dia 26 to'o 27 remata ona. Mas sira ne'ebé ke menus, entaun ita hahú iha 27 to'o loraik ne'e bele remata. Ne'e mak hanesan ita iha Oekusi. Ami haree ba dia 288. Ohin ne'e kondekorasaun loloos 288. Maibé ita-boot sira ohin rona, naran balu mai, naran balu la mai. Tanba sira balu dook, balu ohin sira aprezenta mai ha'u, dehan ajuda, tanba ne'e mak sira balu la mai. Mas na iha buat ida, sira-nia medalla kontinua. ko'alia ba fatin, tanba la ne'e, ba iha sira tempu ka, atu sira tanba ohin ne'e lei sai tiha sira-nia naran. Hanesan prezidente dekreta tiha sira-nia naran, sira iha direitu atu simu medalla sira. Orden ne'ebé ke ohin sira simu ne'e orden rua de'it. Orden Funai, orden Nicolau Lobato. Orden rua de'it. Entretantu, veteranu sira ne'ebé simu kondekorasaun ne'e hato'o agradese ba governu ne'ebé rekoñese sira-nia luta liuhusi kondekorasaun ne'e. No sira hamutuk ho autoridade RAEOA sei dezenvolve di'ak liután rai Oekusi iha futuru. Husi Oekusi, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.